Helo a chroeso chi gyd, a diolch i chi am fod mor amyneddgar wrth aros am y wybodaeth rydym yn cyflwyno i chi nawr. Y ffaith eich bod yn edrych ar y fideo yma yn golygu eich bod hefyd yn gallu dod o hyd i'r llyfryn Llwybrau Dysgu ôl 16 ar gyfer y flwyddyn academaidd 2021-2022. Yno, byddwch yn gallu dod o hyd i'r holl wybodaeth ar gyfer y chweched dosbarth yn ysgol maes y Gwendraeth ac hefyd wybodaeth diweddaraf ar gyfer y pynciau sydd ar gael i astudio gyda ni. Felly, pa fath o gwricwlwm fydd yn y chweched dosbarth? Mae'r cwricwlwm yn y chweched dosbarth erbyn hyn wedi datblygu i sicrhau bod llwybrau gyda ni sy'n paratoi y myfyrwyr i dyfodol i'r brifysgol, y byd gwaith, prentisiaethau neu gradd prentisiaeth. Mae nifer o gyrsiau erbyn hyn yn wahanol i'r cymwysterau oedd yn bodoli dim ond ychydig o flynyddoedd yn ôl, felly mae'n hollol bwysig eich bod chi'n derbyn y gwybodaeth mwyaf cywir diweddar. Mae mwyafrif o'n cyrsiau ni yn uwchgyfrannol, sy'n arwain at safon uwch, neu tystysgrifau lefel 3 sy'n arwain at diploma lefel 3. Gyda'r rhain, byddwch yn astudio 2 neu 3 uned yn y flwyddyn gyntaf, a gall hwn fod yn gymysgedd o waith cwrs ac aroliadau, neu aroliadau yn unig. Yna, 2 neu 3 uned yn yr ail flwyddyn i ennill y gymwysedd llawn safon uwch neu'r diploma lefel 3. Ac mae'r unedau'r flwyddyn gyntaf cyfrannu 40% tuag at y radd terfynol flwyddyn 13. Bydd aroliadau mis Mai mi hefyd gan gynnwys cyfle i ail sefyll uned yr flwyddyn gyntaf yn flwyddyn 13. Mae aroliadau mis Ionawr wedi diflannu'r chweched erbyn hyn. O ganlyniad, dim ond un cyfle fydd i ail sefyll. Felly, mae'n bwysig iawn i lwyddo ac ennill y graddau gorau phosib ar ddiwedd blwyddyn 12 i leihau'r pwysau am flwyddyn 13. Yn ogystal, mae mynediad i astudio pwnc hyd at ddiwedd y gymwystedd blwyddyn 13 yn ddibynnol ar ganlyniadau blwyddyn 12. Mae'r cyrsiau yma yn cael ei raddio o A seren i E, ac wrth gwrs, os ydych chi'n methu, mi fydd gradd i bedol. Mae ambell bwnc yn wobrau 2 radd sy'n gyfateb â 2 safon uwch. Rydym hefyd yn cynnig sawl cwrs galwedigaethol lefel 3. Mae rhain yn gyfateb i 1 safon uwch llawn gyda cymwysterau dwbl yn werth 2. Mae'r cymwysterau yma yn seiliedig ar waith cwrs trwy asesiadau parhaus yn hytrach nag aroliadau, a byddwch yn ennill y cymwyster yma ar ddiwedd yr ail flwyddyn. Bydd y cymwysterau yn cael ei dyfarnu yn wahanol i gyrsiau arferol, a byddwch yn gallu ennill llwyddiant sydd yn gyfateb i radd E safon uwch, tylyngdod gyfateb i radd ec, neu rhagoriaeth serenog sy'n gyfateb i A neu A serenog, ac wrth gwrs gallwch methu sy'n gyfateb i radd i bedol. Bydd cyfle gydag unigolion hefyd i ail sefyll rhai pynciau tygau, sef mathemateg rhifedd, Cymraeg neu Saesneg iaith. Mae rhai o'n pynciau ni yn cael ei wneud mewn partneriaeth gydag ysgolion eraill, sef y partneriaeth addysg Gymraeg, PAG, a dyma'r rhestr o'r pynciau. Bydd bwyd a maeth yn cael ei darparu gyda Bromyrddin, busnes rhwng Bromyrddin a maes y Gwendraeth, electronig a Ffrangeg gyda maes y Gwendraeth, gwleidyddiaeth gyda ysgol Bromyrddin. Bydd math pellach yn cael ei gynnig rhwng ysgol maes y Gwendraeth a Bromyrddin, a mi fydd hwn yn cael ei gynnig ym mlwyddyn 13 yn unig, i fyfyrwyr sy'n astudio mathemateg ym mlwyddyn 12. Y peiriannau yn cael ei gynnig a darparu gyda maes y Gwendraeth, Sbaeneg gyda maes y Gwendraeth. Mae seicoleg yn gwrs newydd i ni, sy'n cael ei darparu rhwng ysgol Bromyrddin a maes y Gwendraeth. I troseddau yn cael ei darparu gyda Bromyrddin a twristiaeth gyda maes y Gwendraeth. Bydd amaethyddiaeth yn cael ei darparu gyda staff Coleg Sir Gar. Gyda gofal plant, camwrth gam sy'n darparu hwn, ac mae'r cwrs yn gyfuniad o ddyrnodau yn astudio ar safle ysgol o fewn y barneriaeth sydd i gadarnhau, un diwrnod yn yr wythnos yn yr ysgol cartref a diwrnodau arall allan ar leoliad gwaith. O ganlyniad, mae'r cwrs yma yn gwrs llawn amser, felly ni fydd hi'n bosib i astudio pynciau eraill mewn cyfuniad gyda gofal plant. Mae'r lefel ag astudiad ar y cwrs yma yn ddibynnol ar allu unigolyn. Gallwch ennill y gymwyster sy'n gyfateb y lefel 2 neu lefel 3. Mae'r lefel 2 yn arwain at waith neu dilyniant i'r lefel 3. Gall lefel 3 arwain at mynediad i'r gwaith hefyd ac arwain at mynediad i'r brifysgol. Oherwydd y pandemig, dysgu cyfunol i'r ffordd newydd o ddarparu cyrsiau yn y chweched dosbarth. Serch hynny, rydym wedi datblygu dros sawl blwyddyn trwy PAG cyrsiau dysgu cyfunol. Dysgu cyfunol yw gwersi sydd yn gymysgedd o wersi wyneb i wyneb, gwersi ar-lein trwy Google Classroom ynghyd ag astudio unigol.
Mae hwn yn lleihau ar y teithio i ddisgyblion rhwng ysgolion ac yn datblygu'r sgiliau sydd angenant yn y dyfodol. Mae hyn hefyd yn cyd-fynd gyda gweledigaeth Llywodraeth Cymru a'r awdurdod lleol wrth ddatblygu dysgwyr annibynnol. Yn y chweched, bydd disgyblion yn astudio'r Bagloriaeth Cymru. Mae'r tysysgrif her sgiliau sy'n rhan o'r bagloriaeth yn cael ei raddio ar raddau A seren E, yn cael ei gyfri fel radd safon uwch gyda'r rhan fwyaf o brifysgolion erbyn hyn. Ac i'r rhai sydd ddim, mae'r ymchwiliad unigol wedi cael ei adnabod fel sail arbennig ar gyfer ffurflen gais uwca sydd brifysgol, ac yn aml yn sail trafodaethau mewn cyfweliadau, ac mae hyn yn wir am brifysgolion fel cael grant ar ei dychen. Mae'r disgyblion yn Lloegr yn astudio'r Extended Project, felly heb y bagloriaeth bydd am fantais gyda disgyblion yng Nghymru os nad ydynt yn astudio'r bagloriaeth. Felly, sawl cwrs y dylech chi astudio? Wel, mae hyn yn dibynnu ar ganlyniadau tygau. Bydd yr rhan fwyaf yn dilyn 3 cwrs ynghyd â'r fagloriaeth, bydd rhai yn astudio 2 ar fagloriaeth, gyda rhai o'r rhain yn ail sefyll pwnc tygau hefyd. A bydd ambell i ddisgybl yn astudio 4 pwnc, ond eithriadau fydd rhain. Ar ôl dychwelyd y ffurflen dewisiadau, os ys rhaid, byddwn yn cwrdd â'r unigolion er mwyn eu cynghori i sicrhau eu bod yn gwneud penderfyniadau doeth ynglyn â'r nifer o bynciau. Mae'r ffaith yn bod yn adnabod pob disgybl yn caniatáu i ni roi'r cyngor gorau i bawb. I gael mynediad i'r chweched dosbarth, wrth gwrs, mae'n rhaid sicrhau bod disgybl yn cyrraedd y gofynion, sef o leiaf 5A seren i ec radd tygau, ac yn gyffredinol wedi ennill 5A seren i ec yn y pynciau craidd, ac mae hwn wedi nodi yn y llyfryn. Ar gyfer rhai pynciau penodol, enghraifft maths, bywydeg, cemeg, ffiseg, seicoleg, bydd rhaid ennill o leiaf graddau B yn tygau haen uwch, mwyn ei astudio. Felly mae bwysig eich bod chi'n gwirio gofynion pob pwnc. Beth yw'r camau nesaf te? Wel, cyn bo hir, bydd mynediad gyda pob disgybl ym mlwyddyn 2010 i'r ffurflen dewisiadau trwy Google Classroom blwyddyn 2010, mwyn datgan pa bynciau bydden nhw eisiau astudio yn y chweched. Cofiwch hefyd i nodi ar ddiwedd y ffurflen hwn unrhyw bwnc sydd ddim ar y fwydlen byddwch hoffi astudio, a byddwn yn mynd ati i weld os oes posibilrwydd i gynnig, trwy edrych ar ein partneriaethau ni gyda ysgolion eraill. Yn dilyn canlyniadau'r holiaduron, byddwn yn trefnu'r blociau dewis. Bydd cyfle gyda'r disgyblion i wneud ail holiadur gan ddefnyddio'r blociau dewis, a diwedd y broses fydd i gadarnhau'r dewisiadau ar ôl derbyn canlyniadau tygau. Wel, diolch i chi am wrando, a dymuniadau gorau i chi wrth i chi fynd ati i gasglu'r wybodaeth sydd angen arnoch chi. Hwyl am y tro.